Flash TV, we shine to progress. Hello, bakunzi ba Flash TV 257 twongeye kubaramutsa tuvuga muri canke mwaramutse bivanye naho muherereye muri kano kanya rero twongeye kuba ikaze mu kiganiro cacu nawe wofasha aho tufise umutumire witeka mushasha reka tumwikaze aho ndatubwira amazina yiwe maze mumenye uvyo tugiye kuganirako muri kano kanya mu kiganiro cacu bibi turabaramukije Namukije n'amahoro meza. ego mwitwa gute bibi Agnes Ndayishimiye. ego Agnes Ndayishimiye musanze mukora iki mu buzima busanzwe Mu buzima icyo nakora ni utu dukofero twanje nitwo tumfashije tuntunze. mbega muri bana mwenyine none bibi Yego. nta wundi muntu mubana muhira Oya, ahantu dupanze mabo tubana dupangiye gusa. urashafise umutama wa mugabo Yego. nta bana mbo mufise Oya. none ivyo kurisha udukofero mwabitanguye ryari ibibi Aho binaniriye kuba nkirima. Sinabaye nkishoboye kurima binaca reka mbe ndakora utu dukofero nta kundi. hari umuntu yanone yabikwigishije canke umvise uko nyene uratangura ugerageza ubona birakumva bwa kare na kare narabikora ariko mbanza kuhagarika kubera mbanze kurima ndondera ibintu yego munyuma aho byankiye rero reka nsubire ku byo nahorako nta kundi none ubundi nko ku munsi usanga ukora nk'udukofero tungahe nk'utwo twose tubona ngaha nk'uzuye bigufata umwanya ungana gute ni iminsi ibiri kamwe kamwe ukajisha iminsi ibiri ni ukuvuga nk'izo zose aho kamwe ugira ugakora ku minsi ibiri ivyo bikoresho navyo usanzwe ukoresha iki uriko urazikora biva mu rukoko ariko rero hariho ahantu bagenda kubica babiciye babizana nanjye nkagura babizana bimeze uko nyene canke harimo biba biri ku biti aba nkikokorera jewe n'utwo twumura duteye n'utubara kumengo hari n'udusi utubara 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 uko nyene oya utubara nje ndatwishirirako ngenda kugura kwa Siyoni hanyuma ngaca mfata bimwe muri utu ngateka maze guteka turahinduka amarenkaza dakoresha uko rero ariko ubundi musanze muba hehe Iburinga ni ukuvuga uza kubiza muri ville uko nyine Iburinga ndagurana itike naronse ubunyunguruza ndagurana mbonye ngurishije cafata yandi yabandi nagunaje ko nkahariha none umutama wawe nawe uba basigaye akora igihugu nta na kimwe akora oya muntu amugaye yaramugaye kuva bamugongeye nta kintu na kimwe iyo aho yicaye nk'uku mugabo aramfasha kugira utu yego none ko wavuze ko mupanze nk'iyo nzu nawe mucamo yihagute mukongera mukaronka n'akarasiyo birangora rwose nk'ubu ndaheranye amezi 3 kugira hajemo kugira 4 yego iyi nzu twariha 220 muri 220 ku kwezi ni ukuvuga urahenye 60 nk'utu dushapiyo byakunze utwo dukofero iyo byakunze ukaronka uharonka nkangahe ubundi kamwe kagurisha gute kamwe ndahagurisha 4,000 kandi rero singurisha ngo ngurishije uwo munsi ndayaronse yose oya ariko usanga uze tubica ngurishije 2 canke 3 nandi tuca Nchandayarya. Nico gituma cyo mukuramo karasi. Nare nk'umuntu wese adukurikirana akavuga ati jya mu nyoko no gice ndamufashije muri kene akanya ikintu ubona ko yo gufasha ni nk'icahe. Bwa mbere ni inzuku kubera bari mu kunyirukana kubera amezi turariha hanyuma uwo mutama nawe yigenda tukaye turi mu nama kuvunika rero twatubekera gendera nagani tumwe twutwuma oya nutubaho uvuga ati niwo gice afashije kubwo tubekiye twutwuma two mutama kuko nawe umva ko agufasha mu gihe uri kuradukora ubundi naho nk'umutahe bibi byose nk'umutahe ngana gutugira ngo uzurakora twinshi bakora kamwe mu minsi 2 kugira ngo bikunde ukore twishi dukwiriye bisaba ko ronka nk'umutahe nk'wangahe 30 wowe guha 30 uzoca bigenda neza uca turakora twinshi n'uturangi twokorohera ariko ku munsi naho nk'ubu none uja muri ville nkasanga hapi mukavayo nkasanga hapi umunsi wose ndahora nyiri kuratembera umunsi wose ndazinduka nka saa 3 mbanshitse ino nshitse ino ndazunguruka ndushe
hari igihe mva ngaha mu masaha 9 kuko nzi neza ko ndururuka kuri 13 ngaca mfata amaguru ngenda kugira ngo shike Buringa. Nari biko dukunda kubona hari abanyokuru benshi usanga ko bagenda basaba badodora ku mahantu ariko wowe wahisemo kumva ko gicu uri kurakora kugira ngo kigufashe nawe ico cimbe cakujemo gute? Cyo cyumviro cyo gusaba gutega amashi sinamimenyereye oya ego nikiko cubwira nk'abandi banyokuru canke bagiye dukunda ko bagenda barasaba bogira akantu nka gato bashobora kwiyungunganyamo akajambo ushobora kubabwira n'akahe? Icyo nababwira hajya harimwo abajya bahoragisha inkoko bakazana baraca urwafu bakajisha inkoko bazigisha nabo boronka inyene kibafasha batagiye bashaka rero bo bashaka ibinyaruka oye ibyo binyaruka jewe oya sindabimenyereye ego oya murakaze cyane ego bireka tubashimire muri kano kanya mwaduhaye ikiganiro ego tutirange bakunzi ba Fresh TV mumva ko ari umunyokuru kandi muramubona ko akuze afite imyaka novuga itari mike murabona dukoresha akora ko dukofero kandi twiza cyane yavuze ko tugurisha amafaranga 4,000 ushobora kugica umufashije niba kumushora ariko mande umugira ko canke no kumuterera umutahe yavuze ko 30 wo bimuhari tudomufasha ndetse n'umutama wiwe umuse ko yagize ikibazo yagonzwe ashara mugarisa ko ashika n'ubekiye n'inzu umuse ko aheranya amazi ashika kuri 3 ni kuvuga 60 dufatiye kuri 20 ku kwezi rero ushobora kugica ufashije urashobora gusiga muri commentaire cyangwa katuronde kugira ngo dushobe gushika no kuno munyokuru Iburinga ahasanzwe baba tubutsa kandi kuzamuragira like na subscribe mushobe kubandanya mukurikana ibiganiro byacu murakoze.